take a breath, don't lose my time with falseness. Take it easy, don't waste my strength. I keep my mind out of those kinky waves. I keep the light in this strange game you play. Oh, oh, now I know who I wanna be. Jeg har valgt Pixel Lab, fordi at jeg synes, det lød som en interessant linje, og jeg har altid været lidt interesseret i at lave noget med film og foto. Jeg har valgt denne her linje, fordi at jeg gerne vil blive bedre til at lave min actionfilm på YouTube, som jeg så har kunne mærke har lykkedes meget godt, efter jeg har fået flere likes. Og jeg tager så videoer af, imens jeg skater og slår mig og hygger mig. Sometime you have to drop something. Life is like that, so I'm not alright, but I stay on my track because I can't go back. Oh, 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 now I know who I wanna be. Jeg elsker virkelig at fotografere, og næsten hver dag går jeg over i skolens fotostudie og nørder lidt med mine billeder og redigerer lidt på tingene og leger med lyset. I'm fine to